Atang dik, itum banghini ke chekak nanglo de, mo the tangte itum le che-en nang de ko. Chok, nang ta nephan nangtenir non de Rengka. Mo itum thelo te nangphan ne hem nangcheponpo de. Tengne nelo tang dik, ne ke nangphan si mo, ne the tangte nangphan si nangdovekpo. Lasi nang pen ne ke chekak nanglo de. Ne hem le dukvok pusita itum banghini le choboche nang de Rengka. Tang dik, lason keduk keplang alam ningje ri he, ne ke chero ingtung rere. Lahai keduk keplang avelo kachinghon along ke. Ne hem le plang-o pusita ne ke keplang apinso ke chirere mati, ne ke nangphan si ne kai dengpi kaboche ra bari putang de lo bom pen nangthanlo mati, duk plang ta choklo. Sita non pen nangchethanlo te Rengka, mo the ta nang ahut duk ong pu nangpudet na pulo. Lason matha ta ri tang dik, ne kai thirap rengrap achor ke nang henlo lasi ne ke lahai mathathe. Ne kai along nangchinghon thek nangpo la-an ta melo ne ke. Athe kanghon aphan ke jongsi plang atum ta nam-e tang dik lasi ne ke nangphan ke nangtene un-elo. Lasi nang ta nangtene ri non, ne ta nangtene nelo. Nang jongsi nephan nangtene nelo pute ne ta nangphan ke nangtene nelo. Dada mang nangphan ne ong tum mangri raji. Hoi ta lo ko dama. Hoi ko dama. Kopi akam lo Rengka nang nephan adap prang pi nangkehang ke? Tang dik ne ke rong dolongle lo tang ho. Haji phusi school nangpo pu bon. Lapen hadak si netum ke hem kedo pu tang ho. Lasi nangphan lahai alam nangkethanji pusi nangkehang. Bonta ne kosonsi nang pen kachekak unpo ma. Non ne nang along nangdojui ta kopulo bihek lang yo. Kopusi nang pen chekak unpo ma tang dik. Kopulang ma Rengka ante chekak dak an verlo. Mo itum jon panthe ahut ekopai do pute chetongpo. Lasi nang ta dodun pame kanon, porhidun pame kanon de. Mo ne kethe, Diphu vangpo halaso ahut le chetong pina. Nening dun ong tang dik, ko-an ne itum kachinghon. Non ke chekak nangdakpo jo, lasi nang ta dodun pame kanon de. Mo arnisi chetong vekji itum. Rengka, cholo nang ladak ke. Netum ke nangpai pen nangkeri onglo, nasi damjui ma pulo. Lapu tang dik aphan nangkachethan tekang dipo yo. Itum ta pini pen kachekaklo pu nangthan ka. Eh, mat hem oso lo ko nang ke. Hanse hem. Oh, kopulo ko nang hem kesar amen ke. Nepo amen ke Chaveng pu. Eh, armu Chaveng aso pulo pe ko nang. Hala nangpo aphan than mo dei, nangjirpo Bey Ronghang ke ha Diphu rongsopi si hem kachikinomlo hadak si dodampo tho pu than mo dei. Oh, than nangpo. Rengka, voi dama. Dampo de tang dik, mo arnisi chetong a. Oi, dada me, jume ha.